detpi dangpi along ke-umphlup COVID-19 avur pen rat aphan kejokponji aphan pura Covid ingprim piponlo. Bonta corona lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Waisong polling station Seni Teron arong amekar Rongbong Teron COVID-19 ingprim chipidet pen phere meme akeso mate abang arjon kekangphring lapen a-ok kangduk anta kangphring ajok ahir ingtangrak akeso mandetlo. Rongbong Teron aphan ingprim kipi ahut ta thangnat alo ta hanghe lapen church kedun pen hem kachevang ahutsi tovar along khangdunchek amat corona ingprim pichok pusi kesovek abangphu chethanpon. Oh. La ni biji pichok pen ke nithong alo. An pen ke keso philo. Ketui kekang. Kelak keling. Labangso, puya lo. Kekang abang ke nangli keng nangli rip chot ma, ma kaprek kaprek Ma kaprek kaprek ta kekang la jon si bang. Salam roti. An thanang nelo, jon si pulote. Non ta dam kam no dak lo, baso pini dam ni dam no dak lo, non ta. La pini chipidet pen nithom aphi nangli nahok ta dam un-e pin. Dam un-e pin lo. Te laso pen aphrang nangli pini akeso reng no. Aphrang neli ave. Ave di. La chipipek kuk ke thang keso ta ave. Tangvut ke di. Oh. Non laso chipidet pen amat sing ke la. Nithom abang ke, pama ketui kekang lo. Uya ta dun do da lo. Nahok ta dam un-e lo. Accha, ante nangli labangso corona biji kechipidun ke sub center ma hospital mate tovar along tong kechipi ma, laso aputhak nangthan tha. Nangliphan biji nangkipi adim kodak lo nangkipi? Ma rong si kevang ma mate? Rong ho la yo ala kene sikon ma rong yo hula. Babu Terang ahem athengno. Along ma lo. Tovar along ma di? Oh, tovar along ma. Labangso nangkipi ahut asa do ma, dak arong asa do ma? Asa do. Asa do di? Lasi laso sarbura aphan ta pinoi puke. Ante labangso biji kipi ahut documents ason nanghang ma, pini voter ID tha, PAN card? Nanghanghe. Nanghanghe di. Phone number ta nanghanghe. Phone number ta nanghanghe. Lapu tovar chetong lok ma nangpichok? Salam lo. La nangpichok pen nangli keso abang? Oh, sophilo. Sophilo. La Waisong polling station Senso Bey GB lapen Seni Teron GB atum kaningje ateng ke labangso kesodet abangphu aphan prapjin pensi nangchelang nangji, athe alanglitum keboidet jo padap ane-om kechoji aphan anta kave, lasi kona pensi keso chelang thekpo. Lasi ASHA doctor atum setame keso aphan se kelangji aphansi pachinipon. Lapen KAAC kachari atum jasemet local MAC EM Jagat Sing Engti kesodet Rongbong Teron aphan kerap kapaleji aphansi kachiningri padopon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Tangke neli cheklepo lo, angjirpi nelitum, neli pen, neli te, neli mu, neli bang athom, angjir bang athom, neli chekle la inutvet lo. Gaso po ta inutvet jo, kechongdat an do khangjang ma, keso chelang thekthedetlo lo pot bai do. Oh, pame pitha, pame pitha. Pipi aphrang ke la, pini ringno pasi pasar puson do ma? Ringno ne, pidet pen ke sophilo, aphi ing ta bon pen detlo. Chelang thekthedetlo, neli ke pen do ning dukpi a. Teron akeso alam abang aphuthak abang lason hano. Girja kedun pusi pu, girja kedun pen ahem kachevang ahut tovar beng along kekhangchik pu arjudun longlo, lasi dak tovar beng along kekhang pen kopi athe si tovar beng along kekhang ra so biji kipi ma. La lamthe isi lo, lasi bang ne voter ID hanghe, ajat document hanghe thangthe koson ne niyomsi kipi thap kipi phru ma. Lasi lapen yo neli hano arong sar, malo arong sar abang ta neli ta non charjulong pen lasi so ASHA aphan abang ke nelitum ahin pen tame non ke neli ta bisar nangkoklo, athe arong sar rup sar do, bithoi si tovar jahar tha tong lok aling thek lok aling le kekhang tap kekhang phru ra kopisi biji kipi ma, so biji pilo pilo tame voter ID hangno aron ateng le pu tangte. Aba, ajat document tame PAN card no, Aadhaar card no alanglitum kehang nangji aron do. Lasi non ke laso kehanghe ajoine, non la Rongbong Teron aphan abiji kipi pen, non pidet pen aphi jothom pen nangchok, ani pen abang ke kekang ketui, abang arjon dam un-e, kote abang arjam kanglap la, ok kangdung ta kang-er aphi jo, barpi barso dam un-e pin. Lasi laso aphuthak abang nelitum ta jo, nangtum kedo-i aphan ta nangchiningri dun abang ke, laso abang ke nelitum aphan ta nang-arjupi ma la asat atum aphan ta me nangpachinipi asonte pusi nangtum kedo-i aphan ta neli ta nangchiningri dunlo. Nangtum chepon asonte pusi neli nangchiningri dun iklo.